Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Diphu Manja Bricks Association amaiphu Dorsing Ingti pen pherangke athengno pen Karbi Anglong arat aphan ita ador eplang along 50 pice pabatponpo pusi rat aphan pachinipon. Diphu Manja Bricks Association amaiphu Dorsing Ingti pen Karbi Anglong arat do-an aphan ita ador eplang along 50 pice ador parlupontanglo pusi pherangke athengno pen Karbi Anglong arat atum aphan pachinipon. Labangso 50 pice ador keparlupon sai kedengpon lake Manja, Diphu, ita bheta do-an chingvaisar chedonsar pensi 50 pice eplang along enponlo. Kedamtang an apor ahu ita eplang along 9 rupees 20 pice si enponbom. Tangte ita plang 1000 pulote lake 9700 lepo. Seta non kevangji ningkan kimi Arkoi achiklo penke ita eplang along pen ador kaparluponji lake 50 pice. Lasi 50 pice parlupontanglo pulote ita eplang along ador lake sika 970 an apice ahisap ledampo. Lasi plang 1000 pulote 9770 an ledampo pusi Manja Diphu Bricks Association amaiphu Dorsing Ingti pen pachinipo. News report, Karbi Anglong News Channel. Kardom, Karbi Anglong arat atum aphan pachini kangtung lapu helo, jenitum Manja, Diphu Manja Brick Association ahin pen, mane 1 January pen itum ta 50 pice anke pabatpon-ik nangkoklo, pima labour atum ta ador keso ajoine, lasi itum ta la 50 pice ke Karbi Anglong arat atum aphan ta than-ikdetlo je 1 tarik pen ke 50 pice ke ita ador bat-ikdetlo. 50 pice abang ke non latest non ke-enbom ko-an? Non latest ke-enbom ke 9.20 pice. 9.20 pice pen non ako 50 pice pabatpon. Non 50 pice. Anke pabat. Total abang ko-an puri-ikpo? 9700 per thousand along. Kali 970 pice pulote thousand along ke 9070, 700. 700. 9700. Kopi pusi nanglitum ahin pen pabat-ik nangkok? Nelitum pabat-ik nangkok ke lapulo, nelitum ta baira pen labour chevan ita ador sopik nonke, ako tebok terai labour ta longle, itum aphan nang demand ta thek-o labour atum aphan ta. Lasi itum laso ajoine si pabat-ik nangkok. Ko-an pice lo pabat-ik ke? 50 pice per ita lo. Ngen ya? Nelimen ke Dorsing Ingti, Brick Association along maiphu lo. Dak Diphu Manja Road. January pen bodi? January 1 tarik pen. Rongchejeng arong along BJP rat chari asong atum pen mass joining amei kapadopon. Lakha 9 Amreng constituency keparlo Rongchejeng Rangsina Sarpo pathu aklam along BJP mass joining program kedengpon. Labangso amei along nangkachetongdun Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang, Lakha 9 Amreng constituency EM Sangpi Rina Terangpi, Lakha 20 Vothatlangso MLA Rupsing Teron, Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen MAC rong asar atum chetongdun. Labangso amei along bang 211 APHLC asong pen joindun pusi nangpachinidun. Lapen labangso arni apor kimi pachetongdunsi Jirikindeng ahavar along Mukroh Forest Camp Jirikindeng, Bok Primary Health Center Jirikindeng, Block asaihem Jirikindeng PWD Road pen Terang arong atovar ingpu tekang. Lapen Jirikindeng Cultural Complex sitame kimponpo puta rat athengno lamchak chipi tekang. Lapen rat ameipi along blanket, ration card, lapen land patta sitame ronponsi mei pajutpon. Lapen rat aphan an esan sitame pachopon. Jirikindeng pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Rongpangbong pen lapu Rongkhelan Vanpung alangli ilitum kachiklo atovar sitame alangli kehut ketanglo lapu ta lapen ilitum ingchin adolong sitame halapu longponpo. Lasi Rongpangbong pen Jirikindeng, Rongpangbong aso sitame ladak Socheng block ansi alanglitum kevang. Helopik Hamren pensi vang nangkok, Hamren pen kevang, ladak an nangkele ke ghonta 2 arat, mate ghonta 2 rangpeng nangkok. Non ke CEM sir tovar kehut ta kepleng nangma langroi an kelelo, lapen non dolong ke ilitum longponpo, ilitum ladak adha ghonta ta ilitum non abang ke lerok kachehelak aphan. Lasi kadokave aphan sitame pini ladak la-an armung nangchetong ingthek apot nanglitum aphan kado ning kangsam pajirpon pen lapen nanglitum kadokave aphan sitame dengponlo pu pen neli lamthe lang than. 2021, abangphu atum APHLC pen che-o si, alangtum abangke BJP party mate Team Karbi Anglong along nangchepa-okdunlo. Lapen nelitum ta dengponlo. Adon abangke don 621 abangphu atum dak pini nangchepa-okdunlo. Lasi nelitum ta dengponlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.